بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mo panse ki Mo panse ki sa explikasion azordi la, nou pa kapav ekout sa, koumadir, parey kouma tou explikasion. Pa posib. Imazinn sa trankilite, sa soukoun, faver, konfor, vantilater, lalimier, beton, e ki dan sa mem moman la, enn parti dan sa lekor ki apel lekor de ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe gagn kout bom lor so latet, e ki avek partisipasion de bann pei avwazinan, avek partisipasion de bann pei avwazinan, e partisipasion ki inn fini vinn kler, amwin enn dimoun li napa oule trouve, ziska mem ki dan traizon la, so grander traizon depi dezane. Par exanp, dan Lezip, enn parmi bann pei avwazinan de Palestinn, ki inn tir bann abitan. Kone sa explikasion la, ti bizin ki, koumadir, bann zenes vini aprann, asize, ekoute, answit bizin transpoz sa zenerasion ki vini, parski dan 75 an, letan nou get otour nou la, kitfwa personn parmi nou pa pou ankor vivan. E sa nouvo zenerasion ki pe vini la, si li pa gagn formasion ki bizin dan latet, li kapav trouv li met bone, gard labarb, tou selman li pe mars avek pli gran lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Si, kouma nou pou fer sa? Nou pou vey sakenn dimoun ki pe fer, kot li pe ale, kisannla ki li zwenn, ki jamaat li frekante, kisannla ki ena inflians lor li, kot so afiliasion. Pa pou kapav. Ki kiksoz kapav fer, se ouver le chemin ver Allah pou bann dimoun par lord Allah, montre zot kouma bizin panse, montre zot kouma bizin lir Koran, montre zot ki ena dan Koran, nou sours de nou referans, de nou iman, le sours prinsipal de nou lansegnman, de nou ibadat, de nou iman, de nou ibadat, de nou akhlaq, e osi de nou bann tranzaksion e sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot tou parmi nou la bizin ena ti zanfan. Inn fini ena ti zanfan. Mo panse 90 poursan dimoun la, inn fini ena ti zanfan dan so lakaz. Si aster la, sa dada la oubien sa papa la, li pa travay dir, li pa bizin dir aster inn ariv laz de repo. Lekontrer, si aster la pa travay dir pou travay later, pou met fertilizan dan later, pou met pestisid dan later, pou netway sa later la avek move lerb, answit met bann fertilizan, answit swazir lagrin ki apropriye pou sa later la, answit met sa, answit aroze, answit li pouse, me dan 50 an nou pou al sagrin, bann frer ek bann ser. 50 an, 75 an, nou pou al sagrin avek zenerasion ki pou monte. Mo donn zot enn paramet pou reflesi. Mazine, dan nou kominote, enn papa inn al donn so, eskiz mwa pou lexpresion, zot fer mwa maf, enn papa inn al donn so garson enn mari. Koumsa ki dir sa. Pa kapav dir sa lot fason sa. Pa kapav dir lot fason. Parski garson la inn dir sa koumsa. Bliye zot fer tawba, sa, mo pa pe rant ladan. Mwa, mo pe rod montre zot ki leta lakominote inn arive aster la dan 2023 e ki leta li pou ete dan 2075. E tansion nou gagn anbete, Mahdi pe vini, Mahdi pe sorti, Yajuj pe sorti, Majuj pe sorti. Depi ena dimoun ti fini fer bay'a tou dan Moris. Ena dimoun li fini invit dimoun vinn fer bay'a avek mwa. Kan nou fini fer bay'a, se nou ki pou partisip dan lekip Mahdi, li fini gagn 5 an. E sa kalite promes ek bann analiz, ek bann konklizion pe kontigne dan lakominote mizilmann, e mousalmann pe kontigne ekoute e swiv. Bliye sa. Mo pou donn zot so explikasion konsernan Yajuj, Majuj, Imam Mahdi vini, pa vini, tousala, mo pou donn zot sa, inshallah. Zot pou konpran li par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman la, avan mo rant dan mo size, mo pe dir ki sa explikasion la pa kapav enn explikasion parey kouma tou lezot explikasion, ki kan nou, nou form parti d'enn ummat ki Rasoul sallam dir kal jasad al wahid, li koumsi enn sel lekor, e enn parti de sa lekor la, li pe sibir avek pli gran lennmi ki Allah inn deza mete lor later, se bann Yahoud. Sa bann Yahoud la, ou anvi konpran zot, qatalatul anbiya, zot inn touy anbiya. Sa bann Yahoud la, zot inn dir Allah pov, inna Allaha faqir. Sa bann Yahoud la inn dir, wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah, Uzair garson Allah. Sa bann Yahoud la, mo pe dir zot de trwa la, mo pe dir zot boukou. Sa bann Yahoud ki azordi pe touy nou bann frer la, se bann ki inn dir Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, savedir zot pe rod dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li avar. An kreol, li krap. Sa bann Yahoud. Pou zot konpran degre de sa lennmi la, pou zot konpran degre de sa lennmi la, mo pou donn zot lexplikasion de Al-Ukhdud, san rant dan bann detay. E please, pa get ler, personn pa get ler, pa get ler. Sinon, mo pa pou kapav explike, konbien minit, kouma pou explike? E pou zot gagn enn bon explikasion, parski tou dimoun pa get Facebook, tou dimoun pa ena YouTube. Alor, si nou pou atann ki atraver YouTube, tou dimoun bizin gagn mesaz la, non. Pou mwa, divan Allah, mo pran enn responsabilite. Pou mwa, mo pe dir zot seki mwa, zot ti frer, Ashraf Janoo, mo pran enn responsabilite divan Allah, sa mo par de mo partisipasion dan sa lalit la. Lezot ki so, mo pa kapav. Mo leker deza ena problem, mo deza enn ansien pasian de kanser, mo ena problem vertebral. Alor, mwa, mo kontribision dan sa batay la, se sa ki mo pe fer avek zot. E zot, zot kontribision, se ekoute, al partaz sa deor. Parski kifer mo pou dir zot enn zafer ki grav. Ki zafer ki grav la? Dan zot alantour, dan mo alantour, ena bann dimoun ki pe gagn bann explikasion, mo apel sa bann anestezi pou dimoun la, li pa santi okenn soufrans. Li gagn anestezi. Li gagn bann explikasion kot li al trouv finalman Palestinien ki antor. Li al gagn bann explikasion kot finalman li al konpran si lisien mord twa, be twa pa bizin mord lisien. Oubien li al gagn bann explikasion ki kifer ki Hamas inn al rod lagratel an kreol avek Zwif, savedir zot pa konpran nanye. E sa bann dimoun la form parti dan lakominote, e bann mousalman pe kontribie. Parski sa enn ayat Koran sa. Enn ayat Koran. Ki ayat Koran? Dan soura Hud, a dir, "Wa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun." Sa ayat Koran la pe dir to pa gagn drwa pans ver bann ki fer zouloum, bann opreser, to pa gagn drwa. Tayer ki ti pe koud lerwa so linz dan lepok Imam Ahmad, tayer ki ti pe koud linz lerwa, sa lerwa ki ti pe fer opresion la, li dir Imam Ahmad koumsa, "Be mwa, eski mo osi mo form parti bann ki pe pans, savedir pe al ver bann ki pe fer zouloum?" Li dir, "Non, twa to enn zalim mem twa." Ayat Koran la lor twa direk. Li dir, "Selwi ki pe amenn latwal avek pe amenn difil pou twa, li, li pe koopere avek selwi ki pe fer opresion, twa to enn opreser, twa." Sa Imam Ahmad ki dir sa. Aster, to vinn partisip dan kanpagn anti, mo pa pou dir moudjahidin, fer zot gagn per, anti-rezistans de kolonializasion e de voler later. Trouve? Dime ou kapav trouv garson dan lakaz pe dir sa, ou tiatia pe dir sa, ou vwazin pe dir sa, ou sa khatib lor minbar pe dir sa. Sa se pli gran dega pou mwa. Pli gran soufrans, se kan dan lakominote, bann dimoun servi anestezi pou met sa avek bann dimoun, pou answit dimoun la li switch off. Li switch off. E li dan so comfort zone, manze, bwar, aircon, loto, viv, pe viv. Alor, li pa oule gagn sa problem la. E dan sistem internasional, dan politik internasional, ena bann step ki'nn fini pran de le komansman, de le komansman, pou ki kan sa bann kalite explikasion la vini, to aksepte explikasion la. Par exanp, Hamas Shia. Dir bann dimoun la pa'nn tande dan explikasion par la, Hamas se bann Shia. Zot pa'nn tande? Mo kapav dir zot ki masjid, ki landrwa, kisannla tou. Pe dir Hamas Shia, me Hamas pa Shia, mansonz. Kifer li dir sa? Kifer li dir sa? Parski li ena enn anestezi. Sa enn pikir ki donn dimoun la, savedir to pa kapav vinn siport Shia. Zot pe konpran ki arive la? Enn lot explikasion, be kifer to'nn al rod lagratel? Savedir kan rod lagratel, lerla, li pe apel sa lagratel, li. Zot pou trouve, se pa apel sa lagratel dapre Koran, dapre Sunna, dapre listwar. Dapre Koran, eski apel sa lagratel? Eski dapre Sunna apel sa lagratel? Eski dapre listwar apel sa lagratel? Eski dapre les résolutions des Nations Unies, sistem trwa rout, apel sa lagratel? Sa osi non. 3743. Rezolision nimero 37/43, deziem paragraf. Sa osi mo'nn dir zot. Laba osi? Non, se pa sa. Turquie, anfin, mem inpe an retar, pa fer nanye. Bénéfice du doute, kouma dir. Nou apel sa bénéfice du doute, konpran la? Nou apel bénéfice du doute, nou, kouma dir, finalman, le 20e zour, kouma dir, omwin enn zafer, li, ou kone, parfwa, ou bizin get omwin la. Ou pa pe koz perfeksion, ou bizin koz omwin, li'nn vini, li'nn dir, Hamas, se pa enn organizasion teroris. Depite irlande vini dir, Hamas, li pa enn organizasion teroris, se enn organizasion rezistans kont linvazion. To trouv diferans mo la, la. Me o moman nou'nn fini atas sa tit la, nou'nn fini klasifie sa bann ki pe lager avek bann Zwif la de bann teroris, sa enn anestezi ki donn twa pou, savedir ki mo bizin gagn traka mwa. Mo pa kapav al partisip avek teroris. Kler la? Anfin, mo ena la, mo amene, mo pa kontan, mo pa tro kontan met prozeksion, mo ti pou montre zot, mo ti pou montre zot dan Nasion Zini. Bann manm dan Nasion Zini pe dir pa kapav apel sa teroris e pa kapav apel seki Palestinien pe fer self defense. Pa kapav apel sa. Non. Bann pei Amerik Latin konpletman rezet sa lide ki Zwif, mo pa tro kontan dir Izrael osi mwa, Zwif, bann voler Zwif, bann zionis, se pa self defense, drwa de defans, non. E Hamas, se pa teroris, se enn organizasion de la liberasion de Masjid al-Aqsa e de la ter vole. Kler la? Bien bon. Bon, sa, zis pou dir zot linportans sa size la, e nou bizin fer enn zefor ki nou fer bann mousalman konpran ki sa masla la, se pa enn masla later sa, se enn masla iman kont kouf. Enn masla, enn lager de iman kont kouf. Mo ti kapav, kouma mo pe dir zot, zot kapav rant lor YouTube. Get konsepsion de bann zionis, se ke nou bizin, kan nou fini tir tou la, ena enn gouvernman palestinien dan Palestinn. Enn gouvernman ki enn kooperater avek Izrael. Mazine sa gouvernman Palestinn la, dapre sistem tarout, li'nn vinn an pozision par kokin eleksion ki bann Hamas ti gagne. Ti fer eleksion dapre zot sistem tarout, inn fer enn eleksion, dan eleksion la Hamas inn gagne. Bann la inn sabot sa viktwar la par ranplas li par Abbas, e Abbas li, li enn pou li kapav gagn recognition dan Nasion Zini. Par rezet sa eleksion ki'nn gagn viktwar la, li bizin sign enn kontra. Ki kontra? Li, li pou partisip avek sekirite Izrael, ki pou fer, pou soumet bann ki fer rezistans a Izrael a gouvernman zwif. Konpran sa travay la, kouma deroule la? Lazordani laba li, li fourni gaz, li ena trwa border avek Palestinn, li ferm so trwa border. E kan li ferm so trwa border, bann Zordanien ki anvi rant dan Palestinn pou al ed bann Palestinien pou liber zot later ek liber Masjid Al-Aqsa, pa pou kav. Savedir li donn li enn sekirite de kote Zordani. Lot kote, nou ena Lasiri, li, limem, li pe sibir enn partisipasion ris, plis Hezbollah libane, plis iranien, pou touy bann Sounni dan Lasiri. Se pou sa ki sa sipor ki Hezbollah done, ek sa sipor ki Larisi donn Palestinien la, li enn sipor ki danzere anmemtan, me selman, lexanp se ou dan ou lakaz, sink vakabon rantre, bann la pe kraz partou, pe pran tou larzan, pe pran tou, pe touy ou zanfan, zot pe abiz de ou zenn fi, zot pe fer tou, ou trouv enn ti kretien sorti fer lames Toma, sipa ki, ninport ki fet ki li sorti fer, enn ti mari lor so latet li pe marse, li trouv sa, li pran enn ros, li donn ou, ou pa pou dir li to sorti priye Mari, mo pa le to ros. Sa se sitiasion ki li pous Hamas oubien bann rezistan, bann asosiasion rezistant ki ena dan Palestinn pou aksepte led de Hezbollah libane, iranien e osi Larisi, Poutine. E kouma mo dir dan Jumma zordi, nou ena enn problem dan nou kominote. Mo pa kone kouma Poutine inn vinn pre pou vinn khalifa pou sertin mizilman. Mo pa gagn konpran. Mo pa gagn konpran ki anestezi inn servi ek bann mousalman. Zot inn bliye ki Poutine inn fer ard mahrouk. Al-ard al-mahrouk, se enn sistem de ger. Kan li traverse, li kraz partou, li met plat. Li inn fer sa dan Laseseni. Answit, seki li inn fer, lerla li inn rebuild Seseni limem, e lerla li inn poz so ti poupet laba. De tou sa sitiasion la kouma vinn konplike. Li vinn konplike pou sa bann rezistans la, sa bann pouvwar rezistans ki ena dan Palestinn, bann Sounni, bann pei ki sou tit Sounni, zot, zot inn vann zot nafs avek Shaitan. Parey kouma ena bann dimoun dan Moris inn vann so nafs avek Shaitan. Kan ou ekout zot pozision, ou konpran. Sa bann pei la inn fini vann zot nafs avek Shaitan, zot inn fini fer bann agreement. Kone kisannla ki vinn met sa an piblik? Bann kouma Zordani, Marok, dizon, Lasiri pa'nn fer, Lezip inn fer, kouma dir, pei pli inportan. Ou kone ki pei pli inportan kan li fini fer normalizasion relasion avek Izrael, ki Izrael pou fer fet lane, ki pei? Larabi. Parski kan Larabi pran koumsa, ek so lafors larzan, partou, zot tou soumet. E anmemtan, kan Larabi pou dir, ek so bann savan de pale, kan bann la pou vinn dir, se teroris sa Hamas, tou dimoun dir teroris. Dan Moris osi, bann la pou dir teroris. Bann anplwaye pou dir teroris. E bann dimoun ki donn kas dan sa bann masjid la osi pou dir teroris. Pa krwar ki lager la enn ti lager sa. Sa lager ant Palestinien e Zwif, se lager ant iman e kouf. Ladan ena de parti, ki parti to pran twa? Ki to parti? To parti kas enn poz gete, seki gagn viktwar, dir nou avek twa. Alor, anmemtan, nou dir pa bizin fer koupir de lekonomi zionis, pa gagn drwa fer sa. Kifer pa gagn drwa fer sa? Fode lerwa dir gagn drwa fer, lerla gagn drwa fer. Me lerwa pa pou dir fer, parski lerwa inn sign enn kontra avek Izrael, kouma li pou kapav vinn dir ou koumsa, be fer muqata'a, savedir sa batay ekonomik, kan bann mizilman, zot fer koupir avek lekonomi Izrael, e bann ki pe siport Izrael, savedir Lafrans, Langleter, Lalmagn, avek osi Lamerik, avegleman, zot sipor pou Izrael, se enn sipor aveg. Alor, enn zarm ki Allah inn donn nou, mousalman, antan ki bann pei konsomater, nou enn pei, nou, bann mousalman, zeneralman, nou bann konsomater, dan Lil Moris, se noumem ki aste pli boukou. Mo fer ou kone. Letan nou fer sa koupir kont lekonomi zionis, enn fatwa sorti dir ou haram parski lerwa pa'nn dir. Fini. E dan Moris, ou pou tann mem dialog. Sa eko la, partou kot gagn lape, pou ena mem eko. Echo sounder partou pou vinn dir ki pa gagn drwa fer muqata'a, pa gagn drwa, mo gagn mo la aster, pa gagn drwa boykote, fodre lerwa dir pou boykote. Ki nivo sa mousalman la arive, ki si li ariv dan sa staz, ki so frer pe gagn touye, baze lor larzan? Kone, mo ena telman kiksoz divan mwa, si mo ena pou dir zot mem la, mo krwar bizin res la ziska fajar, mo pe dir zot vre mem. Aster la, la, la Zordani. E ankor sa bann pei. Sisi, li, Lezip, kan li fer koudeta lor Morsi, mo dir sa partou, kan li fer koudeta lor Morsi, samem li vann so nafs avek Nasion Zini e avek zionis, savedir pou bann la, zot pa rezet sa koudeta la pou rekonet Sisi kom prezidan de Lezip, alor li fer sa kontra la, be ki li pou fer li? Li pou kre enn security belt. Enn security belt vedir Palestinn laba, isi Lezip, li met enn zone interdi rantre, li tir tou so bann Ezipsien ki ti pe res lor sa later la, tir zot la, met deor, inn kraz zot lakaz, inn kokin zot later, gouvernman inn fer sa pou li liber sa later la konpletman. Sa komansman, nou ti konpran ki li ti enn security belt, ti pe kre enn zone de sekirite ant Palestinn avek Ezip. E sirtou ki ti ena bann tinel ki bann mizilman dan Palestinn ti pe rant dan Lezip pou al travay e pou aste e pou retourne, li'nn kraz tou sa bann tinel la. Lor frontier Rafah. Ekout bien la. Aster, li ki li'nn fer li, aster ki sa pe sorti, ki kan li ti tir bann dimoun depi dan Sinai, se te pa pou kre selman security belt, se pou realiz lobzektif zionis de depopilariz Gaza konpletman, tir tou dimoun depi la, avoy zot dan Sinai, res laba. E laba ti pou met latant permanan pou bann refizie, savedir bann la ti pou res dan latant toultan, ti pou les zot sorti, pa ti pou les zot rantre. Ki kalite traizon sa? Bon. Mo redir, sa se enn lager ant iman avek koufr. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولن ترضى", apre, "عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Allah inn fini mete dan Koran ki le Zwif e bann Nasara, zot napa pou satisfe osi lontan ki to pa swiv zot millet. Letan Netanyahu paret, mo donn zot dat exak, 22 septam, anfin, inshallah, mo panse 22 oubien 23 septam, dan Nasion Zini, dan konferans G20, li nek tir so New Middle East Map. Kan li tir so New Middle East Map, ladan pena Gaza. E li, li pe, e kone bann Saoudien, mem ki kan se pa bon, zot pa bon. Zot ego pa touse. Zot ego, kouma tous zot ego la, li kapav vir anba lao. Letan sa enn kou la, letan Netanyahu met sa an piblik, sa kiksoz la ti pe pas anba latab. Sa negosiasion, normalizasion avek pli gran pei mizilman kot wahi inn desann, Koran avek Sunna, sa negosiasion la pa ti piblik sa. Ti enn negosiasion anba latab. Letan sa met sa lor latab. Sa la. Netanyahu ki met sa lor latab. E Netanyahu, sa koumadir, li pe dir li, "Ta, to fann dal mem twa, hein? Kifer to bizin fer sa, sela? Nou pa, ki to prese?" Sa enn kou la, bann la pe bizin, pa pe kone ki kalite pozision pou pran. Selman mo fer zot kone avantir, zot al dir Lamerik, nou pou kontigne dan sa prosedir normalizasion relasion avek Izrael. Kone kifer? Parski zot aste zot sekirite avek sa. Mazine, CIA avek FBI, li ena tou bann detay lor krim ki sertin fer dan Turki. Bann la nek pou zwe sa avek li. Ena enn madam apel Lewinsky, zot kone sa, Lewinsky. Kone kisannla sa, Lewinsky? Kisannla kone kisannla sa, Lewinsky? Dir mwa. Redir? Redir? Non. Lewinsky, se ti minister Foreign Affairs dan gouvernman avan. Li, ou kone ki ti so travay antan ki Minister of Foreign Affairs, ki li, li'nn avoue an piblik, mo'nn gagn relasion sexiel avek boukou bann sef pei arab, zot pa pou kapav koze. Li dir ou li, li fer sa fi sabil so sime li. Nou, nou pa pe travay fi sabilillah, li dan fi sabil shaytan, li, li vann so lekor avek seki li krwar ladan, par gagn relasion sexiel, fer zina avek bann sef pei, answit ki pou fer avek sa lerla? Hein? Santaz. Mazine ou trouv, mo dir sa nek paret enn kou, e ladan ena osi sertin bann minis palestinien de sa gouvernman poupe palestinien de Abbas. Pa lager later sa. Lager later vinn an trwaziem pozision. Se pa mem lager liberasion Masjid Aqsa, sa vinn an deziem pozision. Premie pozision, se lager pou fer twa perdi to iman. Allah dir, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Zame zot pa pou satisfe. Si bann la satisfe, to'nn fini swiv zot millet. E kan to swiv zot millet, sel zafer ki pou arive, to pou perdi to iman. Allah dir dan Soura Baqara, "ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر." Osi lontan to pa adopte so millet, e to pa ador so Iblis, e to pa aksepte so fason, li pa pou satisfe avek twa. Si li satisfe avek twa, dapre sa ayat Koran la, savedir to'nn fini swiv so millet. To fer namaz, to depans larzan dan Haram, to depans larzan pou Haji, to donn ti bwat iftar, to donn ti bwat pou fer Hajj, tousala pa pou konte, parski kan to fer shirk avek Allah, oubien to fer kouf, tou to aksion rezete, "ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون." Shirk, se pa selman kan nou demann dwa avek dimoun mor sa. Non. Ena ankor boukou kiksoz apel shirk dan nou din. E enn fwa ki to rezet to iman e to rant dan so millet, aster li satisfe avek twa. Sa kler? Bien bon. Viktorie, group viktorie. Dan Koran, inn dekrir ki vedir group viktorie. Apepre, zis sa papie la, mo pe dir zot la, ena 23 ayat Koran, inn dekrir laviktwar pou kisannla. Right? Sa li dimann ki nou asize, enn fwa par semenn, enn fwa dan de semenn, nou analiz ki Koran inn dekrir le viktorie sont ki. Answit, ki mo fer koumsa? Mo vini, mo dir mo em sa, oubien sa bann karakter ki mansione dan sa bann ayat Koran la, bann sifat la, oubien dan bann hadith kot mansionn le group viktorie kisannla, mo al abiy mwa avek sa bann karakter la, oubien mo met tit la avek mwa, mo marse partou. Ki vedir? Ki bizin fer? Mo mem lor laverite, apar sa, personn pa lor laverite. Sa ki nou bizin fer pou nou vinn viktorie, oubien kan mo analiz lezayat Koran, kan mo analiz bann ahadith, kot inn montre kisannla ki port viktwar, lerla mo al travay. Par exanp, ena 50 karakteristik de bann viktorie dan Koran. Mo al travay nimero 1, ok, pase. Nimero 2, pa pase, fer tawba, fer travay lor nimero 2. Nimero 3, ok. Lerla kan ou'nn gagn sa bann kalite de viktorie la, nou dimann Allah dwa ki nou parmi bann faizin, bann ki rant dan Jannat, parski se bann ki rant dan Jannat ki port viktwar. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Viktwar, se selwi ki rant dan Jannat. Aster pou rant dan Jannat, pou to vinn viktorie, ena bann travay ki to bizin fer. Mo donn zot enn ayat Koran ki zot tande toule semenn, zot tande, pe tande. Eski nou pena enn metod, nou pena enn prosedir dan Lislam, kan ariv Jouma ki bizin fer? Nou ena, pena? Pena gramatin ki bizin fer? Salat Fajr, zour Jouma, se pli gran namaz. Imam lir soura Sijda avek soura Insan. Pa neseser tou le vandredi, me li parmi metod, prosedir de zour Jouma. Zour Jouma, to bizin ogmant daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zour Jouma, to rod lokazion pou fer dwa apre Asar dan dernie ler ziska Magrib. Zour Jouma, to al masjid boner. Zour Jouma, to pran bin avan to al masjid. Zour Jouma, to met parfin avan to al masjid. Zour Jouma, kan to rant dan masjid, to pa pous personn, to rant dan saf pre avek imam. ثم يدنو. يدنو vedir li koste pre avek khatib la. Answit, li ekoute, li fer namaz. Answit, li ekoute atantivman. Me sa enn zafer 5 minit nou kav ansegn sa la. Be ariv 1445, lakominote mizilmann li pa ankor konpran prosedir zour Jouma. Be si latitid Dan enn prosedir de din, enn prosedir ki apel Jumma, nou pankor kapav met an pratik. Lerla mem ki mo al konpran kifer se bann Palestinien ki pe lager avek Yahoud. Se pa bann Morisien. Parski sakenn dapre so klas, li gagn lexame dapre so klas. To klas below, to gagn lexame below. Bann ki zot klas PhD, zot gagn lexame PhD. Zot gagn lexame PhD. Si to merit PhD, to gagn lexame PhD. Si to merit below, to anvi res dan below, to pou gagn lexame below. E selman li kan li dan below, kan li pe gagn 10 lor 10, li pe krwar kouma li enn gran zafer. Li pa pe kone dan below ki li gagn 10 lor 10 li. Li pa pe kone si tir li met li dan segonn, li gagn 1 lor 10. Koz sa bann la inn gard li dan below. E li ki li fer sa, li tap so lestoma ek so below li. Ek so below, ek so 10 pwin dan below la, la, kone? Kone, profeser la kapav poz kestion, met repons tou anmemtan. Right. To trouve la, koz Jumma la, bizin explik sa, bizin dir sa koz Jumma. Tou le vandredi tann sa ayat Koran. Dir mwa ki ayat Koran konsernan port viktwar. Tou le vandredi zot tann sa. E si zot asiste enn leson, li pou fer de fwa par semenn. Zot asiste de leson, li pou fer trwa fwa par semenn. Kot ayat Koran pe dir kisannla ki port viktwar, ale dir mwa. Ki zot dir? Ba Farouk? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Tou le vandredi. Answit, Allah dir, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, to obeir Allah ek so Rasoul 50 poursan, to gagn 50 poursan viktwar. To obeir Allah ek so Rasoul 10 poursan, to gagn 10 poursan pwin. To obeir Allah ek so Rasoul 75 poursan, to gagn 75 poursan pwin. To obeir Allah ek so Rasoul 80 poursan, to gagn 80 pwin. Bann sahaba inn obeir Allah ek so Rasoul 99.999 poursan, zot gagn 99.99 poursan pwin. Tou le vandredi ena sa ayat Koran la. E si enn parmi nou, bann frer ek bann ser, zot anvi evalie zot din, e zot anvi evalie kan mo pou rant dan tribinal Allah, ki pwin mo pou gagne laba, evalie ki kantite to obeir Allah ek so Rasoul. To afiliasion ek to jamaat pa pou servi twa. To afiliasion avek to amir pa pou servi twa. To afiliasion avek to mazhab pa pou servi twa. To nom fami pa pou servi twa. تبت يدا أبي لهب وتب. Allah inn fini mete dan Koran, Abu Lahab chacha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Jahannam. Kifer inn met sa dan Koran? Kifer ena sa ayat la dan Koran? Ki benefis ki nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou gagne avek enn soura ki apel Lahab, Abu Lahab, ladan chacha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe al dan Jahannam? Kifer ena sa ayat Koran la? Pou fer twa konpran, mem si li chacha Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li'nn rezet iman, nanye pa pou servi li zour Qiyama. Me fode pa nou rat levaliasion voulu, oubien lavre evaliasion de nou, de noumem ek nou fami, par donn noumem bann pwin ki nou pa merite. Mo dir zot enn zafer, zot pran enn loto. Ena pou al fer enn VPI, kouma apel sa? Vehicle inspection, kouma apel sa? Fitness. Alor, ou ki ou fer ou? Ou pran enn loto, delwil pe koule, frin pe koule, larou, ou dir pa kas latet, me mo pa pou pey rishwat, nanye, mo bizin pase, Allah avek mwa, Allah avek mwa. Tahajjud la, so. Li ale, li fer. Parski ki fer? Parski li pe mal konpran sistem Allah osi, e sistem inspeksion la osi, li pa pe konpran. Si bann dimoun, bann mousalman, zot pa evalie zot mem, bann evaliasion ki trouv dan Koran ek dan Sunna pou mo kone vremem komie pwin mo ena, me kan mo al kot Allah, pa pou ena lot kalite, pa pou ena erer, rezilta X inn al tom dan papie Y, pa pou ena sa. E seki grav, sa halat ki nou pou resevwar nou rezilta ena dan Koran. Kouma nou pou resevwar nou rezilta ena dan Koran. Ki kalite rezilta nou pou resevwar ena dan Koran. Ki nou pou dir kan nou resevwar nou rezilta ena dan Koran. E ki repons ki Allah pou donn nou kan nou resevwar nou rezilta dan Koran, inn fini mansione. أين المفر؟ Kot to sape? Kot pou sape? Kot ou pou ale? Kouma pou al fer fas Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu zour Qiyama? Alor, selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li port enn viktwar enorm. Right la. Aster kan nou koz Palestinn, apre nou pran sa lobeisans Allah ek so Rasoul la, ki kiksoz ki nou obeir Allah ek so Rasoul dan enn sitiasion kot 1888, Kan bann Zwif pe gagn touye dan Lerop, bann la inn koumans vinn dan Palestinn. Bann Palestinien pe resevwar zot la. 1917, lakor Balfour, li donn zot later la, li. Bann Angle vini pran later pa pou zot. Mo poz zot enn kestion la. Dizon, bay Ayaz, mo nek vinn Kan Saplon, mo rant dan ou lakaz, mo tir ou, mo met deor, mo pran lakaz, mo met lor mo nom, mo amenn noter, signe, korek, sa pou mwa, e deor, korek, mo panse ale. Hein? Se seki Angle inn fer. Boukou dimoun kontan dir, "To kone dan Langleter kan nou ale, Langleter la extra." Ki extra? Sa se bann pei kolon, sa. Sa se bann pei ki inn fer ditor lamas imenn dan listwar. E zot ankor pe fer, e zot ankor pe siport Izrael, zionis, avegleman. Ziska ki, ekout sa sitiasion la, hein, ziska bann imin non-mizilman ki ena dan parlman angle, bann depite, mem de Labour Party oubien lot kote, extrem drwat, extrem gos, bann la pe bizin demisione depi dan sa parlman la. Zot fitrat insan. Ekout bien la, bann frer. Mwa, mo pou dir zot fran, mwa. Zot kone, mo krwar zot kone kouma mo ete, mo pou dir zot fran. Sa bann dimoun ki partisip avek sa bann travayer ki siport avegleman lopresion, zour Kiyama, bann dimoun la osi pou al ansam avek bann la. Pe dir la. Ay, ekout sa, ser. Depite irlande, depite ekose, depite dan Nasion Zini, depite dan Kongre, dan senator, tou sa bann plas ki mo'nn mansionn zot, ena ankor plas ki mo pa pe mazine. Labolivi, papa, Labolivi, e bann pei Latinn, Lalzeri. Sa bann pei la, ek boukou ankor bann pei, zot kapav konn plis ki mwa, pena okenn problem. Sa bann pei la, zot insaniyet. Alzeri mizilman, parski li, li'nn konpran ki vedir kolonizasion, li'nn konpran parski li'nn perdi 6000 shahid, 6 milion shahid. Alzeri inn perdi 6 milion shahid pou liber so later ek bann Franse. 6 milion. Pa gagn traka, alhamdulillah, nou ariv 10 000 dan Palestinn. Pa fer nanye. Shahid sa. Nou demann Allah, dwa ki Allah aksepte zot kom shahid. E fodre pa nou gagn sagrin plis ki bizin. Nou sagrin, nou plore osi, pena okenn problem. Kan ou asize, ou gete, ou plore, pena okenn problem. Nou pou sagrin, selman se shahid. Mo pou donn zot la, obeir Allah ek so Rasoul. Sa bann insan la, zot, zot pe pran sa pozision, se enn drwa legal. Dapre zot krwayans e zot sistem Nasion Zini e tou bann sistem organizasion internasional, ki Palestinien pe defann so later pou pa et vole konpletman. Sa se pozision sa bann dimoun ki mo'nn mansionn ou la. E Izrael, li enn voler later e li pe fer lopresion 75 an apartir lanons de pei Izrael 1948. Alor bann la pe fer lopresion lor sa bann Palestinien la. Ou kone kouma fer sa? Bann la rantre pran ou lakaz, apre enn semenn ou pas pase, ou get ou lakaz, ou fer salam ou lakaz, ou ale. E andan ou trouv enn misie ek enn madam, dir ou, "Babay, toutou, ki manier?" Ou'nn pran ou lakaz. Koumsa ki sa deroule. Koumsa ki sa inn deroule sa. E bann later ki ti kiltive, inn tir tou plantasion, inn fer istitan, vedir inn mont bann compound, bann rezidansiel, pou ki bann Zwif sorti antie lemond vinn res la. Inn fini konpran sa bann insan, ki pozision bann insan inn pran? Right la. Zot konpran sa bann insaniyet la, ki pozision inn pran? Isi, pei mizilman, depite mizilman, reprezantan Emirati dan Nasion Zini, li pe dir ki sa latak ki le 7 oktob. So fim koumans le 7 oktob 2023, li. So fim, mwa dan fim la, la, kot li koumans gete li, 7 oktob 2023, se enn latak barbarik. E bann savan ki met asiz dan haram Nabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot asiz dan sa masjid la, li pe dir ou koumsa, be kifer ou ti bizin al rod, kan ou pena lafors, kan ou pena zarm, ou pena dimoun, ou pa enn gouvernman, kifer ou bizin al rod lager? Me li pa'nn al rod lager, premie mo, fason koze la mem pa bon, li pa'nn al rod lager. Li pa'nn al rod lager. Pou li, sa batay la inn koumanse 1888, par lanons Balfour 1917 e 1948, lanons depi sa, Bann dimoun pe lager zot later, pe lager kont lopresion, kont vol, kont abi de bann fam, de bann madam, e osi Masjid Al-Aqsa, ziska ki sou Masjid Al-Aqsa, fondasion ki'nn fer, masjid la pou nek grenn enn kou. Lerla dan sa plas la, bizin mont tanp de Salomon. Bann la, bann Zwif inn fini. Si sa bann Palestinien la, ena enn zafer apel Mourabitoun. Zot inn tande ki vedir Mourabitoun dan Masjid Al-Aqsa? Zot pou tande, Allahumma thabbit al-Mourabitina fi Masjid Al-Aqsa. Ena bann dimoun, zot travay 24 lor 24, bann la pas dan masjid, pou, koumadir, pa kit sa terin la lib, pou ki bann la pa vini, koumadir, enn zour nek vini, nek fer tou travay la vit, vit dan 5 minit, toultan ena dimoun res laba. E ena bis ki partaze dan bann distrik pou ki bann dimoun vini toultan, vinn Jumma, vinn namaz tarawi, vinn pran leson, donn leson, masjid la res aktiv, bann dimoun ki'nn ale kone ki mo pe dir. Kifer ena sa, zot kone kifer? Pou ki li pa res enn zour, koumadir, pena personn, bann la nek vini defons laport, tir sa, ou trouv masjid nek grene, alala, ou tann dir fini, tro tar, masjid inn fini grene. Mo revinn lor la. Lot kote, bann imin, bann insan, zot ki zot pe dir, zot pe dir ki Hamas e bann fighter dan Palestinn pe lager pou defann zot later, e zot pe lager pou liber Masjid Al-Aqsa, e zot pe lager pou gard zot iman, e zot zanfan so iman. Lot kote, bann ki pe swiv zionis avegleman, bann la zot, zot pe dir Izrael gagn drwa defann li, li pe defann li la. Kifer li pe defann li? Akoz li'nn gagn latak le 7 oktob. Right, bien bon. Nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir. Zot aprann zis sa enn hadith la. Zot pran hadith la, zot aprann li, e zot ansegn 10 dimoun. E zot dir, Allah, get sa, mo'nn aprann sa hadith la, e mo'nn partaz sa 10 dimoun pou nou konpran sa lalit ki pe deroule dan Palestinn. Ekout bien. Dan vandredi, nou pe tann sa parol la tou le semenn, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu", selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, "faqad faza fawzan azima", li'nn port enn viktwar enorm. E nou leson lor group viktorie, kisannla ki enn viktorie? Enn viktorie, se selwi ki obeir Allah ek so Rasoul. Ase obeir Allah so Rasoul dan iman, obeir Allah so Rasoul dan ibadat, obeir Allah so Rasoul dan bann kiksoz faraz, obeir Allah so Rasoul dan bann kiksoz haram, obeir Allah ek so Rasoul dan bann kiksoz sunna, obeir Allah so Rasoul dan bann kiksoz makrouh, obeir Allah ek so Rasoul dan bann karakter ki'nn ansegne dan Lislam, obeir Allah so Rasoul dan bann tranzaksion ki faraz ek haram, nou obeir Allah ek so Rasoul. Kan il s'agit de enn group dimoun vinn kokin ou later, eski ena obeir Allah ek so Rasoul ladan, sa pena? Eski dan nou din, ki nou tou kontan tap lestoma devan lezot pou dir nou din parfe, eski dan to din parfe, twa bann mousalman, pena enn prosedir, enn metod ki kan dimoun vinn kokin to later ki bizin fer? Mem si zot pa kone ki zot dir, bizin ena, pa bizin ena? Fer koumadir ou pa kone la. Kapav, mo panse zot bizin kone sa. Si zot get leson, zot pou kone, si zot pa'nn gete, mo bizin ena kit frer, bizin dir zot sa hadith la. Me mo pou dir zot hadith la, dan tou leson, mo redir hadith la, mo. Parski sa hadith la, li pou unveil, li pou montre ou pozision de bann ki pe siport bann munafiqin. Sa hadith la, li pou montre ou ki nou swazir ki kiksoz ki bon pou nou. Lerla nou dir Koran, Sunna, kiksoz ki kont nou, nou pa dir Koran, Sunna. Sa hadith la pou montre ou, kan nou group dir enn kiksoz Koran, Sunna, nou aksepte. Si nou group pa pe dir, lot dimoun ki pe dir Koran, Sunna, nou pa aksepte. Parski si to aksepte, mem to anplwaye, mem to pei, mem to amir, fer koumadir mo amir dir mwa mo bizin al fer bouncer dan diskotek. Akoz mo amir la, ki mo fer? Hein? Mo fer? Be lerla kot obeir Allah ek so Rasoul? Si mo mazhab dir mwa fer enn zafer, mo mazhab dir mwa, toulezour, bann awliya Allah, zot zwenn profet vivan, ziska aster la tou. Akoz mo maulana inn dir mwa sa, mo bizin aksepte? Me kot obeir Allah ek so Rasoul? Alor, fodre pa obeir Allah ek so Rasoul, li pick and choose sa. Obeir Allah so Rasoul dan iman, obeir Allah so Rasoul dan ibadat, obeir Allah so Rasoul dan manze, obeir Allah so Rasoul dan divors, obeir Allah, ena bann prosedir. Dan nou din, ena prosedir. Mo pe dir zot enn zafer, 90 poursan ka talak inn pas dan andeor prosedir Lislam. Tann sa sif la la. 90 poursan. Anfin, sif la, mo pe dir enn sif parski kantite ka ki vini, toukou, inn mal donn divors. Mousalman pa konn donn divors parski li pa'nn aprann donn divors. E si bann mousalman, zot ti met prosedir divors an pratik, 90 poursan ka ti pou rezoud, pa ti pou ena divors. Prosedir la mem koumsa. Nou prosedir divors dan din, se enn solision pou bann lager. Prosedir la. Savedir ena prosedir manze, prosedir bwar, prosedir abiye, prosedir kouma tret enn prizonie de ger. Prosedir dan aste, dan vande, dan leritaz, tou zafer ena prosedir. Mo poz zot kestion. Kan ena enn sitiasion, bann lennmi vinn kokin mo later, ena prosedir, pena prosedir? Mem zot pa konn repons la. Bizin ena, pa bizin ena? Si pena, nou din pa konplet. E nou pe dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Azordi, Allah inn perfeksionn so din. Perfeksion vedir tou seki bizin fini donn nou. Samem apel sa perfeksion. Tou seki to pou bizin dan dounia, pou to gagn axirat, pou to port viktwar dan axirat, inn fini explike dan din. E samem ki hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou seki dibien pou twa, Rasoul inn ansegne, e tou seki pa bon pou twa, linn averti. Me li fasil pou enn mousalman, ninport ki jamaat ki li ete. Kan so profeser dir li koumsa, fer enn aksion, eski nou Rasoul inn fer, linn dir fer, linn aprouve? Non. Shukran, pena pou fer. Oubien nou pa pe fer enn aksion, Rasoul inn dir fer. Eski Rasoul inn dir fer? Wi, Rasoul inn dir fer. Nou pa abitie fer. Fer kouma, mo dir zot enn lexanp, dizon dan Masjid Al-Furqan, enn lexanp. Fer kouma dir nou al trouv enn hadis otantik. E bann oulama konfirme hadis la, bon, li otantik, ki apre namaz faraz, bizin fer dwa an jamaat. Enn lexanp mo pe dir. Eski nou ena kit problem pou nou koumans fer li, mem apre 50 bann ane, 75 bann ane, nou bizin ena anbara, oubien vi ki hadis la otantik e aksion la aprouve, nou koumans fer, mem nou pa ti fer? Wi, non. E lekontrer, mo abitie fer enn aksion ki pa aprouve dan Sunna, dan Koran, ni nou Rasoul inn fer, ni linn aprouve, ni linn dir fer, ni so bann sahaba inn fer. Si mo ena pou aret fer li, ena kit problem? Ti bizin pena okenn anbara, parski nou din baze lor lansegnman de seki Koran ek Sunna dir. Me afiliasion avek nou amir, afiliasion avek nou jamaat, afiliasion avek nou pei, afiliasion avek bann resanblan de Faraon, e afiliasion avek bann pei e mazhab pli for ki nou afiliasion avek Koran, avek Sunna. Kler la? Ale ekoute aster. Jaa rajul, hadis dan Sahih Muslim, hadis nimero 140. Sahih Muslim, nimero 140. Kan mo pe explike la, tou sa letan la la, obeir Allah ek so Rasoul ki zot tande tou le vandredi, zot port enn viktwar enorm, e nou fini trouve obeir Allah ek so Rasoul dan tou kiksoz, e vi ki nou ena enn sitiasion update, kritik, prinsipal, krisial, kot bann frer, par lord Allah, inn resi donn enn sok bann ki fer invazion, bann invaders, bann ki kokin later, bann ki fer lopresion, bann ki pran delo. Zot pran delo lamer ki pou Gaza, zot vinn propriyeter delo lamer, zot met enn pri pou vann delo lamer, e ler zot anvi, zot met enn robine, zot ki ferme, zot ki ouver. Explik mwa enn kou. E sa pe pas divan lizie de Sisi, li pe pas divan lizie de Hashmi, Ordoni, sa pe pas divan tou sa bann pei avwazinan la, e personn pa kapav dir nanye. Answit, kan bann fighter, bann ki pe met prosedir, bann ki inplimant prosedir kan voler kokin later, kan bann la reazir, tou sa bann lavwa la koumans sorti. Avan sa, pa sorti ditou. Ay, ekout hadith la, aster. Obeir Allah ek so Rasoul la. Mo pou donn zot Rasoul ki pe dir. Dan Koran osi, mo pou dir zot ki pe dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, nimero 140, li dir, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Enn dimoun, li finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba, li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, فقال, e li dir, يا رسول الله, o Profet Allah, أرأيت إن جاء أحد يريد أن يأخذ مالي. O Profet Allah, O rahmatul lil alamin, o selwi ki vinn kom enn rahmat pou sa lemond la, o Profet Allah, ki arive si enn dimoun vini rod pran mo dibien?" Koumadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan fason ki repons inn donn li la, ki sa osi bizin poz kestion sa? Ah, bizin poz kestion si ou rant lakaz aster la apre leson, sink vakabon rant dan ou lakaz, ou bizin al telefonn, ou pou al telefonn Larabi, dimann savan, eski mo gagn drwa defann mo fami oubien non? Zot pe riye, pourtan ledikasion la pe dir sa. Pourtan dan lemond, mo pe dir dan lemond, dan Koweït, mo ekout enn sef, mo ekout enn sheikh koze. Si mo ti kapav rant dan televizion, sorti laba, mo sorti ar li laba. Mem latet, mem latet kouma ena lokal isi, mem latet, mem formasion, mem sours konesans e mem anplwaye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fala tu'ti mala. Fala tu'ti." Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Pa donn li. Li dir, "Ya Rasoulallah," sahaba intelizan. So kestion se pou nou. So kestion se pou nou. Personn pa vinn pran so later. Personn pa pe kokin so manze. Personn pa pe fer ditor so madam. Personn pa pe pran so lakaz, pe met li deor. Personn, li, li pe poz kestion, li vinn poz kestion enn sitiasion. Alor nou, nou pe aprann lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam atraver lintelizans de enn sahaba ki poz enn kestion si presi. Li dir, "Fala tu'ti," pa donn li. Sahaba la kontign, "Ya Rasoulallah, ara'ayta in qatalani?" Me ki arive si li lager ar mwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faqatilhu," to lager ar li. Si li pe lager ar twa pou pran to dibien, premie kou to pa donn li, e to lager ar li. Li dir, "Ya Rasoulallah, ara'ayta in qataltuhu?" Kouma dir, bann la ena so ti zarm, so bann ti preparasion, li enn mizilman konsian, dan so lakaz, ena ti pima konfi, li'nn garde toultan, delwil pima konfi bien for, inpe pima rouz, li'nn grate, li'nn garde, ena bann ti, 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 ti zafer partou, li'nn garde, parski enn mousalman, li bizin intelizan. Enn mousalman, li viv konsian, enn mousalman, li get so alantour e li prepar li. Savedir, respektivman. Si mo'nn touy li, ya Rasoulallah. Li dir, non, "Ara'ayta in qatalani." Si arive li touy mwa. Rasoul sallam dir, "Anta shahid." Shahid, to pe defann to dibien, to defann to disan, to defann to fami, to defann to din, kat kiksoz, si to'nn mor, to shahid. Li dir, "Ya Rasoulallah, ara'ayta in qataltuhu?" Ki arive ki dan sa moman de defans la, si mo'nn touy li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Huwa finnar," pou al dan jahannam. Eski zot trouve sa hadith la, li donn nou enn repons ki pe arive dan Palestinn, e ki so repons ki Rasoul inn done 1445 bann ane de sela? Direk pou direk hadith la, Sahih Muslim, 140, dan Koran. Allah dir, mo'nn lir dan namaz Isha, "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا." Allah pe dir, ki ariv zot, zot pa lager dan fi sabilillah, kan ena bann dimoun feb, bann madam, bann zanfan, zot pe kriye, zot pe plore. Get enn kou ayat Koran la, kouma ete la, bann frer. Zot pe kriye kote, pena personn pou sekour nou, pena personn pou vinn fer alians avek nou, pena personn pou vinn defann nou. Bann la pe kriye sa dan Koran, Allah inn met sa 1445 bann ane de sela. Right. Alor, isi, dan sa levennman de vol de ter e retaliasion de bann proprieter de later par inplemant metod di profet pou ki nou lager, nou rekiper nou later, dan sa batay la, definitivman, ena enn sakrifis. Sa sakrifis la, ena de rezilta ladan. Swa nou port viktwar, nou repran nou later. Mo dimann zot enn zafer, avan le 7 oktob 2023, dir mwa ki mousalman inn deza panse 500 000 Zwif pou vinn refizie dan latant. Sa bann Zwif ki vinn pran nou later ek nou lakaz la, letan repran, letan isi, bann la pe repran zot later, bann la inn vinn refizie. 500 000, apartir sif zordi, 500 000 Zwif refizie dan latant. Parski pa zot lakaz sa. Lakaz vole sa. Kan inn ena latak pou rekiper bann lakaz vole, Bann la inn al tom dan latant. Ki kalite sa ayat Koran la, "إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون." Allah dir, zot inn soufer. Zot inn soufer, bann la osi soufer. Me twa, seki to pe rode se Jannah, bann la seki pou gagne se Jahannam ek dunya. Koran. Mo'nn lir dan premie rakat, "إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله." Si arive, to pe gagn difikilte, to pe gagn persekision, to pe gagn oprime, Allah dir, bann la osi pou gagn persekision, bann la osi pou gagn difikilte, bann la osi pou sibir. Answit, Allah dir, "وتلك الأيام نداولها بين الناس." Sa se enn dunya ki Allah pe fer li roule enn apre lot. Li dir, "ليعلم الله الذين آمنوا", pou ki Allah kone kisannla ki veridik dan so iman. "ويتخذ منكم شهداء", e pou ki Allah pran bann shahid. Se Allah ki pran shahid, se pa mwa ki vinn shahid. Allah dir, "ويتخذ منكم شهداء", e Allah pran bann shahid. Se Allah ki deside pou pran 10 000 shahid depi dan Gaza, e mo donn zot bon nouvel ki bann dimoun la laba, zot pou aksepte mor, zot pa pou aksepte vann sa qadiya la, kouma bann Arab inn vande. Sa kler? Bon. Nou fini konpran sa bout la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo dir zot de zafer, apre nou termine. Li dir dan hadith, "لا تزال طائفة من أمتي", toultan pou ena enn group dan mo ummat ki pou viktorie. E zot kalite sa bann group la, "قائمة بأمر الله", zot tini ferm lor lord Allah. Ki zot kalite? Zot tini ferm. Ena riwayat, "على دين الله، أمر الله، أمرهم". Selman, tou sa bann riwayat la, so konpreansion ki sa group viktorie la, li tini ferm lor din Allah, lor lord Allah e lor lord Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li koumanse par bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, e hadith la kan dir, "ولا تزال طائفة", sa pou kontign ena ziska zour qiyama. Nimero 2, personn pa propriyeter sa group la. Laport la ouver. To anvi rant dan sa group la, mo donn zot enn ti bout kouma vinn dan sa group viktorie la, se par tini ferm lor din Allah, se par tini ferm lor lobeisans Allah e lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Sa kler? Se pou nou termine, ki nou bizin fer? Right. Nimero 1, se tawba avek istighfar. Ki mo dir partou, nou bizin fer tawba avek istighfar, parski nou trouv dan enn ummat, sa pese ki nou fer la, li fer enn pwa lor mwa. Mo madam fer pese, li fer enn pwa. Mo zanfan fer pese, li fer enn pwa. Sa lot fami la fer pese, li fer enn pwa. 1.5 bilion mousalman fer pese, li fer pwa dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so bato. Bato koule. Kan mo fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat ki li finn mete dan sa ibadat ki apel tawba la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Selwi ki fer tawba, li parey kouma enn dimoun ki pena okenn pese. 250 000 roupi pou al fer hajj, pa vre? Wi. Pa kone sa lane la konbien pou vini la. Pa kone. Kan ou analiz ki pri li pran, mwa, mo'nn al hajj preske tou le lane. Kan mo get kan li ti 125, ki ti pe done pou li 125, e kan li vinn 250, ki done, mo pa ankor konpran kouma li vinn 250. Mwa, mo konn sif, mo trouv sif, mo kone ki components ena dan kont la, mo pa pe konpran kouma li vinn 250. Selman nou bizin peye, ki ou pou fer? Amwin tou haji antie lemond dir pa pou al fer hajj. Sa trankil, nou tir nou 250, nou peye. Sa 250 lane dernie, 60, 50, sa lane la, pa kone ki sif sa pou ete. Apre, ki ansegnman nou gagn kan fer hajj? "من حج فلم يرفث ولم يفسق." Selwi ki fer hajj e li pa fer pese dan hajj. "رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه." Li pou retourn depi hajj kouma enn zanfan ki fek ne. Ki vedir zanfan fek ne? Ki vedir? Mo donn ou enn ti sekre, 0 poursan, 0 roupi. E mo pou donn ou enn deziem sekre, 0 roupi plis 0 roupi ankor. Pena pou peye nanye. Nimero 1, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم", selwi ki fer tawba, li parey, depi bann pese, li parey kouma enn dimoun ki pena pese ditou. Nimero 2, selwi ki fer tawba, e li sinser dan so tawba, e li amenn iman, e li swiv so tawba par bon aksion, sa dimoun la, Allah transform so bann move aksion dan so liv, fer li vinn bon aksion. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah sanz so move aksion, fer li vinn bon. Me kan nou vinn sa kalite dimoun la, kan nou diboute dan qunut, kan nou diboute nou fer dwa avek Allah, nou pe ordonn lebien, nou pe anpes lemal, nou pe fer nou bann faraz, nou pe res avek haram, kan nou lev lame dir, اللهم انصر المجاهدين في فلسطين, Rabbul Alamin dir, أستجب, mo reponn zot lapel. Parski Allah pa kas so promes. Kifer Allah dir, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Zot Rab inn dir, demann mwa, mo pou reponn zot, answit li pa reponn. Non, fodre ena bann mumani'a, ena bann andikap, ena bann borders ki nou, nou'nn mete, li anpes dwa la aksepte. Sinon, Allah li pou tenir so promes, إن وعد الله حق، إن الله لا يخلف الميعاد. Allah li pa kas so promes. To bizin al gete, eski nou'nn met bann ingredian pou gagn dwa aksepte? Si nou ena ingredian pou gagn dwa pa aksepte, dwa la pa pou aksepte. Nimero 2. Limit Allah. Respekte bann limit Allah. Savedir bann faraz e bann haram. Nimero 3, fer dua pou nou bann frer. Nimero 4, depanse avek larzan. E selwi ki kapav depanse avek so lekor, ki li depanse dan fi sabilillahi azza wa jal, e dan sijda, dan lanwit, ki nou montre Allah subhanahu wa ta'ala nou soufer, e sa soufrans la, kan nou pou fer sa dua la, ou pa kone sa ti zanfan, sa ti bebe la, li dir, اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. Montre zanfan la dir sa. Sa zanfan la demann sa dua la. Allah donn viktwar. Ou kone laba ki bann la pe dir? Ou kone bann Izrael pe plore? Ou kone, ha? Ou kone bann la pe plore? Dan parlman, tou inn asize pe plore. Parski zot, zot media, media coverage, li pa pou vinn dir ki sok li pe gagne. Li pa pou vinn dir ki li pe pase dan batay. Dan shan de batay, li pa pou vinn dir. Li pa pou vinn dir. Bann la pe plore. Be sa bann dua ki bann frer fer la. O Allah, anvway enn larme parmi to bann larme. اللهم أرسل لهم جندا من جنودك لا يعلم جنود ربك إلا هو. Zis Allah so ki konn so larme. Allah anvway so larme. Ou kone ki bann la dir? Trwa dimoun, trwa mujahid, lager kont enn katiba an antie. Katiba vedir enn, kouma apel sa? Enn reziman konple. E reziman la ki pe dir, fantom pe lager ar zot. Me nou, nou kone pa fantom ki pe lager ar zot. Allah subhanahu wa ta'ala pe anvway so larme. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou bann prev konkre dan 2023 ki Rabbuna subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut. Li vivan e lamor pa tous li. Allah pe donn prev bann mousalman antie lemond ki Rabbul Alamin li reponn lapel kan nou demann li, si nou merite, li pou donn nou. E Allah subhanahu wa ta'ala pe realiz bann promes, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Si zot donn Allah viktwar, savedir obeir Allah so bann lord, Allah pou donn zot viktwar, e Allah pe donn viktwar par lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Pa gagn traka ki kantite pe mor. Pa gagn traka lakaz kraze. Sa zis dan dunya sa. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Sa ayat Koran la pe realiz lor zot, Allah pe teste zot avek lapert de larzan, lapert de kiltivasion, lapert de lamezon, lapert de zot bann parti lekor, lapert de zot bann fami, tou sa tes la pe vinn lor zot. Allah dir, وبشر الصابرين, donn bon nouvel a bann ki ena lapasians. Wi, nou ti pou kontan ki bann pei avwazinan ouver zot laport e bann mousalman ale pou terminn sa qadiya la, ferm laport, nou revinn propriyeter nou later e nou repran Masjid Al-Aqsa. Inshallah, sa pou vini, swazir ou kote, pran pozision ki bizin, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kone dwa kisannla Allah aksepte, e kan dwa la aksepte, zot pou trouv viktwar la, li enorm, inshallah. Deza, mo ena enn lalis bann viktwar, boukou bann viktwar, parmi bann pli gran sign viktwar, se kantite ki bann lennmi Allah avek bann munafiqin inn travay pou touy lespri jihad dan sa kominote la, atraver sa bann frer la, lespri jihad inn reviv ankor. Sa larzan ki inn depanse pandan 20 an, 30 an, depi dan biro, dan Riyad, dan kongre, pou touy lespri jihad dan lakominote, enn evennman parey refer jihad pran so plas dan kominote mousalman. Zot trouve? Allah subhanahu wa ta'ala so travay. Alor ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li pardonn nou tou, e Allah donn viktwar bann mujahidin. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم أنج المستضعفين في فلسطين. اللهم احقن دماء إخواننا في فلسطين. اللهم حرر مسجد الأقصى من دنس اليهود يا رب العالمين. اللهم أرنا في اليهود عجائب قدرتك. اللهم اجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. يا ربنا، يا قوي، يا متين. يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.